Komunidade Hudi-Laran preokupa ho lixu ne'ebé kontinua namkari iha estrada públiku. Maske durante ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili kontrata ona kompañia lima ho kamioneta 100 hodi halo jestaun lixu iha kapitál Dili, maibé lixu kontinua sai preokupasaun públiku. Tanba kada loron lixu namkari iha fatin-fatin, liuliu iha estrada públiku. Aleinde ne'e, ikus-ikus ne'e mós kamioneta balun ne'ebé kompañia lima kontrata hodi halo jestaun lixu iha kapitál Dili, hahú hamenus oras hamoos lixu iha kapitál Dili, ho razaun governu halo pagamentu tarde. Situasaun ne'e halo komunidade iha Hudi-Laran preokupa, tanba loron rua ona pesoál saneamentu sira la hamoos lixu iha área refere, hodi halo lixu namkari iha estrada públiku. Munisípiu mak tenke organiza bee. Ema sira rauta fo'er ne'e para halo servisu ne'e loloos. Tuir oras. Nah, loron ida bele rauta dala tolu. Tuir oras. Agora, iha estrada públiku ne'e. Agora husi fo'er ne'e namkari hela iha estrada klaran ne'e la di'ak ida. Uluk ne'e sira mai rauta tuku 5, sira mai rauta ona. Agora tuku 7, tuku 8 sira la mai rauta. Difikulta, moras, labarik sira barak, besik tan ami-nia uma. Hetan labarik sira bele hetan moras. Dois. Dois, dois. Lalar hobur ba fiu sira-ne'e. Dois loos. Sira mai rauta sedu. Motorista Armando dos Santos Marçal husi kompañia Pelipra mós preokupa tanba governu halo pagamentu tarde. Tanba osan sai terlambat. Entaun nia mós pagamentu, se governu fó ona pagamentu mai ami bele, nia bele fó despaxa uitoan-uitoan. Ami servisu fulan tolu simu fulan ida nian, fulan rua dala ruma simu fulan ida nian. Entaun dada to'o fulan rua tolu mak foin selu. Entaun barak mak sai, paling ida rua, dala ruma ha'u ida kondutór ne'e bele tun ba rauta hotu, tanba ema hotu-hotu paradu. Orsamentu ne'ebé governu aloka hodi hamoos fo'er iha kapitál Dili hamutuk besik millaun 2. Abraão Amaral, GMN.